Nyob zoo, kuv yog Dav Nim, kuv saib xyuas kev pab tom hauv paus loj Regional Center ntawm Sunnytown, California, ntawm nws lub rooj sib tham IPP. Sophia, ib tug ntxhais hluas uas tsis hais lus, thiab nws tsev neeg tau pom hais tias kev mus koom hauv zej zog yog ib yam kev ntshaw heev, vim tias Sophia yuav tsum tau kev txhawb nqa ntxiv vim nim nws tus li kev pab cuam tau hais tias lawv siv personal assistant los pab Sophia mus rau nws lub zej zog tau. Cia los saib seb qhov ntawd ua li cas. Hey Isabel, muaj dab tsi? Thov txim uas tab kaum koj, tab sis peb muaj teeb meem txog Sophia lub koom haum yees ntawd, lawv ntxiv kev ua si ntau zog rau lawm, peb them tsis tau lawm. Kuv twb ua hauj lwm ob sij lawm. Ok, xa cov nqi rau kuv, kuv mam saib seb ua tau li cas. Gracias. Tsis tas li ntawd, cov koom txoos yuav yog rau hnub Sunday, yog li peb xav tau Nancy hnub Sunday ib yam nkaus. Ces kuv mam li saib seb yuav ua tau li cas. Tej zaum peb sib ntsib hnub Thursday. Ok, ua tsaug Vinny. Tsis ua li cas, kuv zoo siab ua. Ok, Vinny, txog lub sij hawm yuav tau ua hauj lwm lawm. Koj yog dab tsi? Nyob zoo Danny, tsis muaj sij hawm hais dab tsi los? Kuv yuav mus ntsib Ramos tsev neeg rau hnub Thursday, kuv yuav tsum tau npaj qhov no kom tiav. Hnub no yog Tuesday, yog li koj tseem muaj sij hawm. Yog hais xwb ces yooj yim kawg. Kuv tau nyeem txhua cov ntawv thiab email thiab qhov chaw tso xov, tab sis kuv tseem nrhiav tsis tau txoj hauv kev hais tias yuav them rau Sophia pab neeg nyeem ntawv tau li cas. Vim li cas koj ho tsis siv Social Recreation thiab Camp Services? Thov Danny muab qee khab niam rau kuv, kuv tau pib nrog qhov ntawd, tab sis lub khw mus chaw tsis yog qee qhov chaw muaj kev pab cuam. Koj puas paub tseeb li ntawd? Social Recreation thiab Camp Services tsom mus rau kev koom tes hauv zej zog rau cov neeg uas muaj IDD. Tos tso, puas yog tias daim paib no nyob ntawm no txhua lub sij hawm? Yog lawm Vinny, yog li peb cog lus ncaj qha nrog qhov chaw ntawd, lossis peb siv kev pab cuam rau kev tswj nyiaj txiag them nyiaj rau qhov ntawd. Peb xav kom cov neeg uas peb txhawb koom nrog zej zog yog tias lawv xaiv. Cov kev pab cuam rau Social Recreation thiab Camp Services yog ib txoj hau kev zoo ua qhov no tau. Thiab lawv qhia peb txog qhov no los ntawm kev dai daim ntawv loj nyob rau hauv txoj kev taug. Nkag siab lawm. Lawv kuj tau xa email thiab. Koj tab tom hais dab tsi? Kuv tsis nkag siab. Tos me. Tsis. Nyob ntawm ne. Zoo. Kuv xav tias kuv yuav rov qab coj cov phau ntawv no mus cia rau qhov chaw kuv nqa los. Ua tsaug Danny. Hey Isabel, yog Vinny dua. Kuv nrhiav tau txoj hau kev los muab nyiaj pab Sophia lub koom haum nyeem ntawv lawm. Xov xwm zoo tsev neeg, kuv tau nrog Danny tom Regional Center tham thiab nws tau ceeb toom rau kuv hais tias peb tab tom tsim kho peb cov program tas li, thiab peb muaj ib qho hu ua Social Recreation and Camp Services uas tau pab nyiaj ntau hauv zej zog rau cov neeg uas muaj IDD, thiab lub koom haum no haum nkaus rau qhov kev xa tau ntawd. Ok, yog li peb muab kev koom tes los hauv zej zog uas tswj hwm los ntawm Social Recreation and Camp Services. Tom ntej no yog kev sib raug zoo los ntawm tsev neeg. Nyob zoo Sophia, daim phiaj PATH tshiab ua hauj lwm zoo li cas rau koj xwb? Kuv nyiam nws. Vinny. Koj thaij tau kuv zoo nraug kawg. Txuas ntxiv mus, peb twb yeej muab sij hawm ntxiv rau Nancy kom tau hnub Sunday thiab. Kuv nyiam Nancy. Zoo mas, nws nyiam koj thiab. Yog tias koj txaus siab peb mam li ntawd. Aw, thov ua. Ok Isabel, yog tias koj thiab Sophia pom zoo tag nrho rau cov kev pab cuam ua kho tshiab ces sau npe rau ntawm no. Koj puas tau npaj txhij rau qhov yuav mus ua si? Ok, thov kom lom zem na. Au, tshuav ib yam ntxiv thiab. Ta-da! Muaj hauj lwm ua yuav muaj txiaj ntsig dab tsi yog tias kuv yeej kuv tus niam hluas siab tsis tau? Kuv hlub koj os. Aw, kuv hlub koj ib yam thiab os. Tam sim no mus rau qhov teeb meem ntawd. Tus txiv tsev ua. Hnub no tsev neeg Ramos thiab Vinny tau ua hauj lwm ua ke los hloov kho Sophia qhov IPP kom tau raws li nws cov kev xav tau rau kev hloov pauv. Qhov IPP yog ib daim ntawv yuam kho raws koj lub neej, nws yuav hloov tau tas mus li kom phim koj lub hom phiaj tshiab. Nco ntsoov tias kev npaj rau tus Tswv cuab siab nyiam tsis yog hais txog kev tsim cov ntaub ntawv uas zoo dua, nws yog hais txog kev pab tsim lub neej uas zoo dua.